Televidente, nos ta bek i nos ta pasa mesora pa e notisianan for di Kòrsou ku nos kolega Angelica Paris. Ku diferente informe di Kòrsou, entre otro Marilyn Moses ta para riba su punto ku Parlamento ta funshoná. No mester mustra dede riba dje. I Paul Pennicook di CTB ta bisa gobièrnu asumí su responsabilidat pa loke ta siudadanonan pegá den eksterior ku mester bai karentena. Angelica, felis anochi. Ami ta Angelica Paris. Esaki nos tin den nos edishon di notisia pa awe djaluna dies di ougùstùs. Parlamentario Marilyn Moses ta pidi pa no mustra dede riba dje paso no te tin e proseso di funshonamentu di Parlamento wantá. Presidente di Parlamento Ana Maria Pauletta ta rabiá i desgustá ku su koleganan paso ta nan mes tin tur kos wantá. Paul Pannekoek ta bisa ku Kòrsou ta covid free pero tòg Nos ta haña un peso riba nos lomba di parti di Merka. Esaki ta entre detayenan ku nos tin den nos edishon di notisia, djis aki bo ta haña tur. Djabièrnè último, e 21 trapinan tabata ensenario di un huisio sumario ku ta bai krea presedentenan masha importante pa e struktura di funshonamentu di Parlamento di Kòrsou. Señora Marilyn Moses ku ta un di e parlamentarionan ku mester Bai e reunion di mañan pa e determiná kiko ta bai bira e futuro di funshonamentu, ta un di e miembronan klave den ter e desaroyonan aki. Nos ta kombersá kuné un rato pa mira su posishon i kiko ta e punto ku e ta para fuerte riba dje. Ami tin ku bisa unda nos ta pará, pasobra mi ta kere esei ta un konfushon i ami tin ku pone bon kla unda nos ta pará. Nos a saka un nota di prensa 30 di juli, anto kaminda nos a splika ku señor Shain Elhage a entamá un kaso, un huisio sumario i nos ta bai korte. For di e momentu ei nos a bisa e e kaso ta den man di korte, esta e poder hudisial i nos lo no krusa esei. Nos a mantené media stilte i nos a bai korte. Dòkter Marilyn Moses a amplia riba e tratamentu di e kaso ku a tuma lugá den korte djabièrnè último. Den korte m'a papia dos bia, anto pa bo a papia na korte bo mester a bai na e kateder kontestá señora wes. Despues ku e wes a duna un splikashon kon e prosedura a kana, el a yama mi, m'a bai dilanti, anto el a puntra mi si ta duidelijk. M'a bis'é ta duidelijk. El a puntra mi kiko mi ke, si e ke pa mi skibié, pa e skibié òf si e ke, si pa mi ta sufisiente ku e djis bis'é den korte. M'a bis'é skibié. Anto el a puntra mi dikon. Anto mi a bisa el pasobra si un kaso asina aki sosodé un bia mas, bo tin un referensia kaminda bo por mira kon aklarashon a bini. Anto el a bisa mi ku e ta e ora e ta bai hañ'é ta tuma un desishon riba parlamento. Anto ik kom daar op terug, asina el a bisa. Na final el a konkluí bisando ku Tin parlamentarionan ku a indiká boluntariamente ku nan lo bai reunion. Anto el a dirigí su mes na mi, anto el a bisa, anto mi ta dirigí mi mes na señora Moses. Anto despues el a papia ku señor Shain Elhage, el a bisa señor Shain Elhage, si bo no haña quorum, si e reunion no tin quorum, ami ta duna e sentensia dia 12. E konfushon a bini mi ta kere einan, pero ta esunnan ku a kom entrepet'é lo por bisa bo, pasobra e otro nuebe parlamentarionan tabata tin den nan pleidoi ku nan ta dispuesto pa bai boluntariamente dia dieskuater òf despues di dia dieskuater pasobra e ora ei segun nan kalkulo e e periodo lo a pasa. Nos no tin esei den nos pleidoi, nos no a bisa niun momento so ku nos lo bai niun kaminda boluntario. Ku el a bira wak mi ta pasobra mi tin mi abogado mi so, mi ta para riba mi mes, anto mi ta kere den e kaso el a wak ami, pero nèt so gut e por a puntra e otronan tambe ku a indiká ku nan ta boluntario, ku nan ta dispuesto pa bai boluntariamente. Pues den esei ami ta kere ta tur duidelijk ku tin niun kaminda ami no a indiká esei i ora nos a sali for di korte prensa a puntra mi si maya klaridat. Mi a bisa nan si, maya klaridat. Mi ta bai papia ku mi hendenan. Anto esei tambe atrobe a wòrdu interpretá ku mi ta bai konsultá. Mi no por bai konsultá un kos ku ta pará tur kla i mi ta konsultá. Mi ta bai papia ku nan, informá nan kon a bai den korte pasobra nan no tabata tei. Pero no ta un asuntu di bai konsultá nada. Nos posishon a keda mesun kos ku e komunikado dia 30, ora nos a ripará e konfushon ku tin, nos a publiká un nota di prensa awe trobe. Presidente di Parlamento, señora Ana Maria Pauletta, a lamentá e reklamo di su propio koleganan. Pero, laga nos bai mañan, warda i wak si tin quórum pa reunion ku tin ku tuma lugá. Den otro informenan, Paul Pennicook, ku ta CEO di CTB, a para ketu na e echo ku Merka a imponé un prohibishon di biahe pa Kòrsou pa motibu di COVID-19, meskos ku ta e kaso ku St. Maarten i Aruba. Pero e realidat ta ku nos no meresé esei. Well, it so happens that the U.S. has sort of lumped a number of Caribbean countries together and issued this advisory on them. I find it a little strange, actually, that Curacao was included in that for the simple reason that we are literally COVID free. And so the excuse being given is the state of those countries as far as COVID is concerned. We're COVID free, but we're included in the list. From our standpoint, of course, we have not opened to the United States. So even if we were not on the list, there's a bit of an issue anyway, because we are not satisfied with the state of affairs in the United States at the moment. And so we are open to a number of countries that we are characterizing as being low risk or medium risk. But doesn't it feels a little bit like we're being punished while we don't deserve it? Maybe we are, and you're absolutely right. We do not deserve it. But we are going to stand our ground in terms of only accepting people from low risk or medium risk countries because it protects the visitor as well as it protects the local population and the workers. Wouldn't it have been better if we had approached Mr. Greenberg from the U.S. consulate Friday and say, "What can you do to stop this?" Because bad news travels faster than you think. I understand that the government has in fact been in touch with Mr. Greenberg's office, and I'm awaiting what the result of that meeting is. It's not a kind of stain that you can rub away with Clorox. No, not at all. Not at all, no. Señor Pennicook a amplia riba henter trayekto di pago pa keda den kuarentena. Naturalmente, perspektivanan mester keda positivo pa desèmber próksimo i mester bai kon ta habri merkado pa sierto paisnan. That aspect of it I cannot comment on because it is the policy that if you are outside of the country as a resident of Curacao and you're outside the country at this time and you come back in, you have to go into quarantine, which is really for the benefit of the individual as well as the rest of us here. So the quarantine, despite the fact that the quarantine laws are outdated, we know that for a fact because Dr. Gerstenbluth explained it last week. Still, we are going to have to pay the price if we want to come home. No discussion. And I personally can't comment on that. That's the purview of the GMN, Dr. Gerstenbluth, etc. Señor Pennicook a amplia tambe riba tur proyekshonnan pa luna di desèmber i kiko por spera pa e merkado, spesialmente pa Kòrsou, di turistanan ku ta bini for di kualke destinashon, pero via di Hulanda. There are a number of countries that we have opened up to, low and medium risk. And a number of them will have to, if they are in fact visitors who would like to come here, they can travel through the Netherlands and come here because that's where, of course, we have the flights from at the moment. And then to answer your question about what are we going to do between now and December, we are going to try to maximize what we can get from the existing markets because as we speak, of course, the flights are coming out of Amsterdam, which gives us all of Europe. We are working to see what else we can get out of Europe in terms of flights, and we are monitoring the situation in Latin America and North America, specifically the United States, on a daily basis. Because the moment the situation changes there, and we can obviously approach our airline partners and and seek to get some flights to start operating to the destination. We're all hoping that we will certainly have all markets open no later than December, end of the year, because we need all the arrivals we can get by that time. Hopi yunan di tera ku ta den eksterior ke bin kas bèk. Pero tin un blòk masha importante ku ta un doló di kabes pa nan i e ta kosta hopi sèn. Keda den karentena. Nos redakshon a papia ku un persona, señor Armand Hasset, ku aktualmente ta na Aruba i e ta bisa ku simplemente e no tin e kantidat di sèn ei pa keda den karentena. Mi ta haña mi forsá ta keda no. Mi por bin mi por bin bin paga 4000 elu ku kasi mi no tin. Anto ahorita kon mi ta hasi biba? Kon mi ta hasi kome, paga mi paga debe ku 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 banko paga paga Aqualectra. Den fin di siman nos redakshon a haña vários keho i reklamo di personanan ku ta haña chèns pa kumpra kuminda riba sosten di gobièrnu. Pero tin di reklamonan aki ku no ta fundá i ku no ta bon, señora Nicolaas di Meo a amplia. Esaki no ta korekto. Mi mes a hasi mi investigashon awe meinta pa kolmo, anto mi a a realisá ku hende tin tendensia di kai den den sierto konflikto un bes, keriendo ku ta kobra nan èkstra, pero e ta bai den siguiente forma, Ora ku bo yega ku bo karchi, bo ta gawon bisa e kahera ku bo a bini ku bo karchi, anto e ta laga bo bai kue bo produktonan, despues ku bo kabi kue bo produktonan, e ta konta tur loke bo a a kue. Anto e faktura ku bo ta haña ta saka solamente riba dje e ora ei e preis ku e e produkto a kosta, anto ku e porshento ku ta bin tras di e preis. Anto esei ta konfundí e personanan, laga nan kere ku ta èkstra nan ta paga pa e produkto, pero no ta asina. Pasobra un hende ku kumpra kèsh tambe ta haña e mesun faktura, anto riba e faktura ei tambe tin pará e ora e porshento di e loke e produkto tin. Ke men e por ta 6%, e por ta 9%. Tin faktura ku ta sali gawon tei unu òf tei tres, Ku ta e tei unu ta e 6%, e tei tres ta e 9%. Ke men di no tin no tin nada di bèrdat di esei ku ta kobra nan èkstra. Señora Nicolaas a amplia riba otro tipo di produktonan entre otro tapaboka, sanitizer i hanskun ku ta bende den otro establesimentunan. Bon, mi por bisa ku tin un publikasieblad Kaminda ta regla e marge di tantu groothandel komo kleinhandel. Anto esakinan nan mester mantené na nan. Por ehèmpel, pa esun di mondkapje ta 15% pa groothandel anto 25% pa pa kleinhandel. Ke men esei nan mester mantené. Pa kolmo òf pa kasualidat, siman pasá nos ta tin un kòntròl n'e botikanan over di e produktonan aki spesífikamente. Anto te ainda nos a ripará Ku botika Santa Rosa ta esun ku ta mantené sigur sigur na e e porshento, pero e otronan kaminda nos a mira ku no ta mantené esei, nos ta bai bèk i bisa nan ku nan tin ku drech'el e ora i mantené e marge ku mester mantené. Men ta hala nan orea mesora ku bo no por hasi nada otro. Mesora, mesora ta hala nan orea. Kranshi ta drùk e dianan aki, nan tambe tin nan high season. Señora Rutlin Haddox ku ta hefe di Kranshi a amplia riba e kantidat di klientenan ku nan ta atendé kuné riba un base diario. Bon, nos a duna sifras siman pasá te ku juli, anto si nos hasi komparashon ku aña pasá, e diferensia ta ta pa ku hendenan ku ta emigrá ta 900 algu ménos kompará ku aña pasá. Pero mi ta kere tur tur eseinan tin di haber ku e parti di di covid tambe, no? Ku ku e periodo di mart, aprel, mei tòg e dor ku frontera tabata será e ora e e salida tabata ménos. Pues asina ta ku ménos hende a bai, 900 piko hende ménos kompará ku aña pasá, anto tambe ménos hende tambe a drenta, tambe ta pa motibu di e parti di covid. I nos ta sinta ketu bai ku e parti di e hendenan ku ta afó ku ke bin kas bek, pero nan no por bin kas ainda, anto tin ku a bai sin schrijf uit, vooral Hulanda, anto awor nan ta bisa bo mi ke bin kas. Pero kiko nan tin ku hasi den e kaso aki? Pues pa e hendenan ku a bai sin a schrijf uit, esei esei Angelica ke men? Bon, ora nan bin bek dor ku nan no a schrijf uit nan a bai Hulanda pa un dos tres luna, ora nan bin bek na tinda nan ta ingeschreven. Ta e parti ta ku si bo a schrijf uit bai Hulanda of bai un otro pais di Reino, anto bo no a schrijf in den e otro pais, en teorie si lo bo tin ku hasi na e gemeente, bo tin ku hasi un petishon na e gemeente kaminda bo tin ku bin ku un karta di e gemeente ku ta indiká Ku bo no a schrijf in ayanan. Anteori awor bo bini aki na Kòrsou, anteori nos por schrijf bo in bek. Tur e klientenan ku ta bai Kranshi e dianan aki mester haña atenshon i einan señora Haddocks a duna e siguiente splikashonnan. Eigenlijk diferente bia m'a yega indiká ku Kranshi ta risibí nuebe shen pa mil hende pa dia. Anto den e periodo di covid aki tòg nos mester, nos a haña nos ta limitá e kandidat ei pa motibu di e distansia soshal ku mester tin, e e tiki kandidat di persona ku bo tin ku risibí den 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 sala tambe. Anto eseinan tambe ta pone ku nos mester a baha e kandidatnan di di sitanan ku normalmente nos a tin. Nos ta bezig ta eksperensiá, anto ta pa algun aña kaba. Na momento ku nos a bai over na e sitanan online, traha bo sita i bini bin traha bo bo sedula, bin traha bo rijbewijs, bin traha bo pasport, ku tòg hopi hende ku nan no ta presentá na nan sita. Pues nan no ta anulá tampoko pasobra tin e posibilidat ku na momento ku bo traha bo sita, un dia promé Bo ta haña un mensahe, un rekordatorio ku bo sita ta tal dia, tal ora. Einan tambe tin e posibilidat ku si bo sa ku bo no ta bai kumpli mas ku bo sita, pa bo anulá esaki. Nos ta eksperensiá ku sigur un 20 pa 30 por siento di nos personanan no ta kumpli ku sita, esei tambe ta pone ku nos sitanan tambe ta bai basta leu. Esaki ta tur loke nos tin pa bo den nos edishon di awe djaluna. Dies di augustus aña 20 20. Mañan nos ta bek ku desaroyonan nobo keda pendiente, entre otro, pa e reunion di Parlamento ku mester kuminsá mañan mainta i si lo tin quorum. Ami ta Angelica Paris pa e team di Kòrsou. Te mañan ku Dios su poder i nos ta pasa bek pa studio di nos koleganan aya na Boneiru. I nos ta pasa un bes p'e prognóstiko di tempu. Ta okashonalmente nublá i tin chèns pa algun awaseru. E bientu ost ta moderá te basta fuerte, 4 te 5 BFT. E temperatura máksimo lo ta aproksimadamente 33 grado. E temperatura mínimo mas o ménos 27 grado. Ku altura di ola riba laman di un punto sero pa dos punto sero meter, altura di ola válido pa laman grandi. Televidente, awor aki nos ta bai pasa pa un break kòrtiku i ora nos ta bèk, nos lo trese bo e notisianan na hulandes.